Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia. Un mainta bendishoná pa mi dushi pueblo, ku Dios su pas i Dios su amor por keda deskansá riba bo awor i pa semper. Awe nos ta na nuebe di yüli 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta Esun ku no ta kontra nos, ta ku nos. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta yama bo danki i nos ta gradisí bo, Señor, pa bo amor. Danki, Señor, di a yama nos den e tempu manera esaki. Danki pa a saka nos for di skuridat i a trese nos na bo lus atmirabel. Papia ku nos awe meinta, Señor, den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Lukas kapítulo nuebe e versíkulonan 49 i 50. I Juan a kontestá i a bisa, Maestro, nos a mira un hende ta saka demoño den bo nòmber, i nos a ta'é, pasobra e no ta un di nos. Ma Hesus a bis'é, No ta'é, pasobra Esun ku no ta kontra boso, ta ku boso. Tabata siman santu ora ku mi tabata meimei di un ehérsito militar. Ounke tabata dianan di fiesta, e kabes di e departamentu a disidí na no duna ningun sòldá pèrmit pa pasa e dianan di fiesta ku nan famianan. Bispu di djaweps santu E sòldánan den e kompania tabata trahando un rakèt di tènis i tabata tira otro ku kusinchi. Diripiente e sargento na warda e siman ei a kana drenta i a reprendé nan bisando, Boso, hasidó di bochincha, no ta respetá e nifikashon di e dianan aki? Dikon boso no ta hasiendo orashon? Bosnan no a ripará kon tur anochi Carlos Puyol ta onra su religion? A kai un silensio. Un di e sòldatnan ku tabata un katóliko praktikante a invitá un par pa bin resa rosario. Ora ku nan a kuminsá, mi a sinta riba mi kama i e sargento a bin serka mi i a bisa, Carlos Puyol, Bo tambe ta hasi orashon ku rosario? Mi a kontestá, Nò, sargento, pero e no ta parse mi korekto ku miéntras ku mi kompañeronan ta hasi orashon, ku ami mester drumi. E siguiente mainta, e ofisial na warda a yama mi serka dje i a bisa, Carlos Puyol, bo tin verlòf te ku djaluna. Den e pasashi di awe, Hesus a duna su disipelnan un gran lès riba tolerá esnan ku ta kontra bo. E apòstelnan a kere ku e kriterio pa outentisidat kristian ta pa ser un parti di e Maestro su grupo di disipelnan. Hesus a korigí nan bisando ku e berdadero disipulado ta dependé riba e estado di mente i kurason, sea bo ta òf bo no ta na banda di Kristu. E outora señora Elena White a skirbi sentenares di páginanan pa trese na kla e apostasia di e históriko iglesianan kristian. Sinembargo, el a konsiderá nan komo potensial di e Reino di Dios i a inkluí deklarashonnan ku ta un selebrashon di e toleransia. E ta bisa, Ta bèrdat ku tin berdadero kristiannan den e komunidat katóliko romano. Míles den e iglesia ta sirbiendo Dios di akuerdo ku e mihó lus ku nan tin. Dios a mustra mi un gran kantidat ku lo salba for di entre e katólikonan. Lo no tin asuntu di sali fo'i kaminda pa ataká otro denominashonnan, pasobra solamente e ta krea un spiritu di kombate i ta sera orea i kurason pa entrada di e bèrdat. Nos tin nos trabou pa hasi, kual no ta pa basha abou ma pa edifiká. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, pidi Dios awe pa yuda bo pa bo por ta mas simpátiko i kariñoso ku esnan ku no ta kompartí e mesun fe ku bo. Laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, hopi bia nos ta sinti nos mes orguyoso pa nos religion i nos ta rechasá esnan di otro iglesianan. Pordoná nos, Señor, pasobra nos a komprondé for di bo, Señor, ku tin un gran kantidat di karnénan di otro tou ku abo lo salba i trese nan huntu den bo tou. Danki, Señor, den e nòmber di Hesus. Amen. Mi kier a deseá bo un dia bendishoná i no lubidá, esun ku no ta kontra nos, ta ku nos. Nos tur ta sirbi e mesun Dios. Te mañan ku e poder di Dios. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.